hacemos mucho trabajo en la industria petrolera, pero también estamos involucrados en wind farm, construcción en costa afuera, tendido de líneas, surveys para que se llama cómo construido cuando la línea está enterrado, y hacemos un estudio con equipo geofísico y un ROV para encontrar la línea y dar la posición final al cliente. También de cables, fibra óptica, la manera es poco diferente, pero es lo mismo tipo de estudio. Hacemos muchos trabajos físicos y sísmicos, y en los trabajos sísmicos es donde tenemos la necesidad para los compresores de Sauer. Y tenemos 3 de nuestro, y cuando necesitamos más, lo rentamos. Ok, refiriendo al proyecto que tuvimos fin del año pasado, que terminó en abril del presente año, necesitamos 3 compresores que tenemos, pero necesitamos compresores de respaldo, que en el pasado rentábamos de Sauer en Maryland, pero Ángel me informó que están haciendo las rentas aquí en México. Conseguimos cotizaciones, y cuando necesitamos el equipo, reaccionaron rápidamente con la cotización, y el equipo estaba aquí en bastante tiempo antes de la movilización. Por el uso de los compresores, tuvimos 1200 metros de streamer, el requerimiento la mayoría del tiempo. También estábamos conjunto con el 2D que estábamos corriendo con los streamers largos, estábamos usando Ultra High Resolution también. Okay, la posibilidad de la necesidad de usar los 3 compresores juntos por un largo tiempo era real. Necesitábamos equipo en respaldo si había una falla. Para el mecánico tenía tiempo para rectificar cualquier problema. Y era por eso, y también requerimiento del cliente que hay respaldos para todo. Nada más quiero decir que el equipo obviamente requiere servicio. Desafortunadamente no tenemos suficiente trabajo a hacerlo por tantos horarios, o lo hacemos por cada año. Los mecánicos que han mandado por ese trabajo eran muy buenos, hicieron muy buen trabajo, leí los reportes y estamos bien satisfechos con sus servicios. Ten cuidado, no quieres perder a esa gente. Excelente, servicio excelente, y había tiempos cuando necesitábamos a alguien venir rápidamente porque había un problema. Hace unos años era Gabriel la mayoría de veces, pero estaba en un avión y estaba aquí y lo arregló. Y no tuvimos mucho tiempo antes de la movilización, era crítica. Okay, son muy buen servicio.